ayenzi yonke le nto ndiyoyisakala ngokungathi ndiyanikelezela ndizayiyeka yonke. Nani noma nimndedwa nalona le ngxaki kodwa funa nisozukhula ezikhawuleza ngayo impahla zegym. Zinsuku ezimbini nentathu sekufuneka uphinde wakhawuleza wazivasa okanye funeka uzithengisa naboma emani uzongeze ndizilungiselele ngokwenza le hlobo. Inzima apha ke into yejim, indlala yayo ingapha funeka utya amaqanda beyi-6 uzuxolo kodwa njani uba ndifumana 1. Ezi nkukhu zisezonqena mani kodwa zizawukhuthazela. Bendiseka ngejim uzawutya kakhulu noxa ke mna ke ndisitya emva kwe-16 hours nditye kwi-8 hours ndizamela uba mandenze le nto ndiyifunayo yenzeke. Mna ndikholwa xa ndiphume ejim bengathi ndiphume ezihogweni bile mfo xa kuzobe kusetyenzwa. Amibuzo yobigusha kutheni ziduru nje ingxowinye yi-400. Emadoda athina wena mava ngale nto le nto ihlala i-hour qha xa kumbane apha ebubhanxa le nto. Wamna ndisecicini lephondo sinencanda for icota semdantsana kahlaba ezweni kuba kakhweli phezu kwakutya uyagqobhoza. Yeyi onako madoda i-3.5 athethe nantsi inkabebhoko eluzinyanani imhlophe we emojisi. Esendizixelele ukuba mandongeze ezi mpahla ngoba yeyi ingxaki leyo yoba ileke veki naveki kufuneka uba ndenze iwashing veki naveki ndenze iwashing ayigoma. Inzima into yoba healthy ndibe ndifuna uya kule ndawo ndiya kuyo so ngofuna ndibe ngathi ndingudyakalashe nditya inyama okokoko ninzi into edibenisene nenyama nokusebenza nzima nokuthaka ke efondini ndixube yonke into ndifuna into endiyifunayo. Fowunini izulu liyezisa ayaqina amatapile la mabini andazi uba ndizawuhoya nini kodwa fowuni le nto siloku funeka ukhangele high protein sources le nto uba kuthiwa kubuyele edipini heyi kodwa madoda inzima ininzi le nto kodwa ndiyayibona. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning?